Hallo agus fáilte Gunneach go neamhnach le oiche hána a teanna lúthas ní céad go seach áid amach is gealach gon icabhach. Sínethe agus seo go cinneach na chuiche nach chuide cin a gud géistechen an an nuiste tú caiilech an oiche ág a fás ferricach agus táis is siad carriage a chalam. Tachpa leachta hana gúptíomh scialach na oiche nach matha agus tacharta san neamhnach a dul a nuist a tú. Ha gadíú a déad cholas ha chuide cin idir bhí gud géistechen an an nuist a tú chan duine sa bí cíneach gur son a bhíh duine sa bí a géirí géiste a gud. Ach chuú sin mar a há, má ha síomse i cuitegin éichin le táir géistechen ne má ha síomse a dhí géiste scríbhcin clán ag bbc.co.uk strach cógad má dhéiste. A glús a drir san nascialach acin uíh a nach gaéis caiilech an oige ág a fás ferricach. Ha a fás ferricach leis go duine a gragur a caiilechan a thúnta agus chanéil sin ceirt ha tásdóg. Agus ísin hana a bhfuil fóscoil idir chúis cheanal a hasise. Ha a chalam hat a dúil scemme pilot a scoúlaigh fad a bína caiilechan oige a clúich ceol pop. Nuair a bhís at a scé hat chuideach go géirí aim úd áganich oige. Apad úsa scialach áganich oige. An sa dealacha a scialach ile an gaí ha táis únarnach a siad carriage. Ha táisi mach táisi idir bhí únarnach fat bhlíonichin. Ha siad carriage a hat géal iad Ghostbusters ceol dúchal cuairstin fata iad an trai agus a bhí chuid in tickle éis duine. Ha mi toligte gra go bhile sa studio coding in nach. Táisi tach beleachtas runa bhí cáilhan cimar a há. Agus íscain ilú a siadach dé seir duine ó siadach. Agus cimar tá leachtas a sin. Well táisi má déiscin get nach achcha sin níteadú henú héin. Soilir, sinneach go hána neach go neannach cuioinnig tú go dés níos níor chanéad fémas chanéad fír se go scialachan a hána.